Mae Canolfan celfyddydau perfformio ac arloesi Pontio Bangor wedi agor ei dryso ers rhai misoedd bellach. A mae'r lle yma yn ddelfrydol i gwrdd â'ch ffrindiau ac ymlacio. Mae Pontio yn Ganolfan newydd sbon reit yng nghanol dinas Bangor. Ers agor, mae wedi denu miloedd o gwsmeriaid. Mae gennym ni cinema yma, so da ni'n dangos ffilmiau diweddara, ffilmiau plant, bob math o bethau fel yna. Mae gennym ni theatr, felly da ni'n dangos drama yn y Gymraeg, yn y Saesneg. Mae gennym ni sioia syrcas, canu coral. Mae yna studio yma, mae yna lefydd i fita, bob math o bethau sy'n mynd ymlaen mewn canolfan fel hyn. A rhywun sydd wedi bod yn gefnogol iawn ers y dechrau cynnar ydy'r bachgen lleol byd enwog Bryn Terfel. A mae rhaid ei fod o'n enwog achos maen nhw hyd yn oed wedi enwi theatr ar ei olo. Dyn y theatr ydw i. Pan fydda i'n Efrog Newydd fydda i'n gweld musicals, fydda i'n gweld drama, fydda i'n gweld jazz, blues, fydda i'n gweld bob math o berfformwyr. Fydda i'n hefyd fel spy yn reportio nôl i'r Canolfan y Millennium Youth Gallery. Ond rwan, gai reportio nôl i theatr Bryn Terfel. Prosiect ar y cyd gyda'r brifysgol yw Canolfan Pontio. Ac yn ogystal â'r adnoddau dysgu, yma hefyd mae cartref undeb y myfyrwyr. Fi'n meddwl bydd yn newid bywyd myfyrwyr o ran cael undeb sy'n nghanol Bangor eto. So fel ni'n gobeithio fydd pobl yn gallu dod mewn yma mwy, bydd yn haws i ddod i siarad gyda ni, a bydd yn haws i ni ymgyrchu ar ran y myfyrwyr yma. Mae Pontio hun yn gallu cynnig gymaint i myfyrwyr, a'r staff a pobl sy'n byw yn Bangor hefyd, a mae o yn lyflu gael gweld Pontio yn brysur, pobl yn hapus, pobl yn cael mynd i weld gigs neu mynd i weld y theatr a just ffantastig o beth. Ond wrth gwrs, mewn dinas Gymraeg a Chymreig fel Bangor, pa mor bwysig yw'r iaith Gymraeg yma yn Pontio? Mae Cymraeg yn rili bwysig i ni yma yn Pontio, felly da ni'n neud yn gorau i neud yn siŵr bod staff yn gallu siarad Cymraeg yma. Mwyn y cyhoedd, rili, fedru dod yma, cael sgwrs, os ydyn nhw'n ordro paned o goffi neu'n siarad efo aelod o staff. Ac yn amlwg mae yna bethau bach fedrwch chi wneud i atgyfnerthu'r Gymraeg yma, felly mae'r wyddor Gymraeg ar ein seddi ni a pethau fel mae'n deunydd ni gyd yn ddwyieithog. Felly yndi, mae hon yn ganolfan Gymraeg sy'n croesawu bobl, enwedig bobl sy'n trio dysgu Cymraeg. Mae Pontio yn da iawn achos mae yna lot o bobl lleol a'r myfyrwyr yn defnyddio fo. A hefyd, mae yna cinema ym Bangor rwan, felly mae nhw'n dar i'r cymuned. Dych chi wedi cael lot fawr o berfformwyr adnabyddus yma hefyd. Pwy sydd wedi bod yma? Da ni wedi cael Only Men Allowed yma cyn Dolig. Da ni efo Russell Kane yn dod i wneud comedi. Mae Ruby Wax wedi bod yma. Mae Hugh Stevens wedi cynnal gig yma. Da ni'n gobeithio datblygu hynna a cael mwy o enwau mawr yn dod yma i Fangor. Mae nhw'n rhoi digwyddiadau ymlaen yn Cymraeg a'r yn Saesneg. Felly mae'n ddar i fi achos dwi'n dysgu'n Cymraeg hen o bryd. Y peth cyntaf nath yn haro i wrth gerdded mewn i'r adeilad yma ydy nid yn unig y cyfleusterau arbennig yma, ond pa mor anferth ydy'r lle yma. Mae rai bod wedi costio lot fawr o bres. Mae Pontio wedi costio 50 miliwn i'w adeiladu i gyd. Ond gobeithio, mae o fel ti'n deud yn adnodd, mae o'n dod â theatr, celfyddyda, mae ochr arloesi Pontio yma, a gobeithio fydd o'n rhan o adfywio rhan yma o'r byd. Dwi'n meddwl mae'r angen wedi bod am ganolfan fel hyn, a dyma ni yma wan, a gobeithio wneud bobl ddefnyddio fo am mwynhau o.